Nangli 26 Duarbagori APHLC amaiphu pen penap election aputhak alam labangso live along, Jiten Phangcho Jyoti live along nangli than tha ta. To penap tarik 26 ke ilitum election kejok arni lo, lake parliamentary election. Laso apotsi ilitum kopi apotsi penap vote kejok cherok tok do nangkok ma, labang ke nanglitum do-an tulang do Karbi atum ta kematha nangji abang ke lalo. Ilitum komantu ne pen Hemprek kehang angtong ke parliament along le dunde. Aphong aphong lo, a Congress ahut pen lo, lapen ke ASDC ahut pen lo, lapen ke non BJP. Lasi kedamtang Karbi Anglong arat atum aning chethepik, je Horen Sing Bey ke inut arlo asong, lasi hala hele mung veksi mane alanglitum ke habit ke chipatu dam pulo. Sitame alanglitum abang ke aphi habit ke chipatu dam pen government atum chingki chingvai pen vangdet aphi alangli rat chari asong along dodunlo, dodun pen Karbi Anglong arat aphan ahokpet netum ke khei longri Hemprek aphansi songji pusi alanglitum kipu. Laso kipu pen alangli parliament along alangli MP chipate dunlo. Lapen ongdung a-Karbi arat atum ke ahok pinkok amatsi alangliphan MP pahailo. MP pahaidet pen alangli keningje atum ke thangta avelo. Lake solangdo arat thekpronglo. Rail kehangdun, radio. Diphu rail pasang nangji puke lake Horen Sing Bey hangdundedet setame Karbi Anglong arat atum setame lake ka train Diphu along papasang. Lake Diphu arat thur pango, rail rupo bikong. Alote rail damlongledet pulote ladak kachingvai chingsaiji aphan government pen ding. Railway Authority of India atumsi pen la train jongsi padamlongledet pulote alanglitum aphan laso train kopi pulote padamlongledet pu aputhak Dhora sorha lake. Alanglitum abangke nangchingvaipo, lapen train ta longpo. Lasi ilitum kechini nangji ke lalo. Non Congress atum ta ningje, je non klengdun punon, lapen ke Rajen Engti punon. Klengdun batai hini lo, Bokajan LA pen MLA kehai. Sitame alang kopi tong keklem ne lake rat si chinilo. Lapen ke Rajen Engti, lake alangli kedamtang MAC thurdunlo. Sitame alangtum keningje abangke Congress aphan ningje chethe ave ajoine si pini BJP along chepa-okdun athema Congress atum election manifesto along Hemprek apha abaha aphan hadak ketok pon ave pusi keningje. Atum Deithor along meeting ke. Tangte Hemprek aphan 244A aphan hadak tok pon ma tok ponpe. Lake alanglitum ke tangka ajoine aphan chot pusi chinidun. Laso pusi itum non penap vote kejokji abangke lake itum asar, lake alang ahokpet khei aphan kechesong, lapen longri aphan kecheraikom, lapen ke itum Hemprek ahokpet longnangji pu alangli constitution aron pen oath hip, lapen ke Sixth Schedule aron pen paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen, pen Article 20 ateng pen, je Karbi atumsi ba tribal atumsi longle phelang anta chepahemphu lap nangji pu alangli oath hip pen pini Karbi Anglong arat atum ekranglo. Aphrangsi abangke alangliphan ingneklo. ASDC atum ta ingneklo. Sixth Schedule jongsi kethere pote Narendra Modi America atum asor si abangke chethere pote ingneklo. Lasi halaso ingnek cholo, alangli ke Sixth Schedule kitap pon chok se anur anur aphan kethan epaludam. Ahokpet alam akam ke kitap along kedo. Lasi Sixth Schedule kitap ot pon nangkok. Ilitum school kedun ke chonu pak ku ke ponpelo. Sitame ahok alam kelongji pute lake kitap along kedo. Ilitum Quran punoi, Bible punoi, Gita punoi, haladak si ahok alam akam sitame kodaksi ilitum chinidamji, chini unji. Sitame lason thakthak si Sixth Schedule sitame constitution aron chinidak nangji pute lake itum kitap pensi itum langpon nangkokpo, charlipon nangkokpo. Lasi pini laso ateng pen than bom pen pini Karbi Anglong arat amek prangtanglo. Lasi penap a-vote kejokji abangke ilitum asar aphansi do-an tribal atum lapen ke Adivasi lapen ke indigenous atum an abangke ilitum aphan vote nangjoksi mo tarik 24 ke penaplo lake la jokdetlo pute mo tarik 4 June abangke ilitum asar J I Kathar aphan ke parliament along toidun pen Karbi Anglong sitame isi kejok van atovar chetheklongpo pusi neli pini laso social media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan an pachinilo pen vote kejok nanglitum phere nangne thang tikuk temang avepin pensi ilitum aphan joklongpo pen jongsi tikuk temang do pute nelitum la social media pen sitame nelitum aphan ba phone pen sitame nelitum aphan nangkoklo, nelitum an ke nangcherap nelitum aphan nangajap nangchitpo. Lapen ke penap arni isi abangke ilitum rat atum si kethe, police, army, CM, EM, minister atum le kethe kali apotsi penap nanglitum ajat tuyang bajar ta mathari phereri nanglitum ning ingkir-et pen KC arjan vote jora APHLC aphan pahainon, ilitum kemang hemprek ta kelonglo, a-Sixth Schedule ta kelonglo, a-seven cap CVDC ta kechunlo. La-an si neli pachinilo lapen ke nanglitum abangphutin sitame tangka maha hor ok langri penap arni si ke nanglitum kangchir kelang-i sitame un-an ke nanglitum kechechakji, kechepaningdingji aphansi nanglitum pachiniri si neli pini la Jiten Phangcho a-social, a-YouTube pen neli social media aphan pachinilo, pachinili neli abangke dak 26 nong Duarbagori APHLC ameiphu neli men Mondor Sing Ingti, lasi do-an Duarbagori along APHLC aphan kekroikre a-Congress along kedodun, BJP along do, ASDC along dodun ta non pen aning chelara penap vote kejok dam an nanglitum ning chelar lap moi vote neli chonirilo. Kardom.